Department, mo ekta full-fledged department ya. Ang omono full-fledged department khlaina chaitogwi tongo. Phiya bono rangni obhabe sub-zonal, zonal jora agriculture department no kisa rinani samungno ang muchung phano ang manya. The only source, the only source for finance, funds, abo khe central government. Even Rajya Sarkar, Kendriya Sarkar ni rang manya hwnkhe agriculture department to mungsa khlai maya. Ar agriculture department emoni department, chhatro rok sak sak poriya hwnkhe rang khoroch khai buma bupha school o bhorti khlai phano mwnwi sungya hai. Chwng tractor bak phano, power tiller bak phano, moso bwchwlwi, tarpore mushroom ni sponge rok ri phano, je farmer bo jodi kaham khlai khlaiya hwnkhe, oro agriculture doptor mungsa khlai manya. So the first thing, chini je krishok rok, farmer rok, norok se nong bwkha ma pankene, ang lang farmer wngla. Ani life ni ordek ni slai kwbang jibon ang banchi paikha. Ang agi cherai phuru bo ang chongo ang krishok wngla ang chai maya, bhadro mas ni satung ang phikung klaikha, abo sojjo wngla. Ang abo joto sao, kintu jara khlai chanai rok, jehetu norok abono khlainai, chwng nugo Punjab, Haryana hai jagao ek ekjon krishok bwswk sommanjonok income bai borok choliwi tongo. Lokho lokho takani malik abo krishok. Even krishok rok bisingo koti taka uparjon khainai krishok Haryana hai, Punjab hai rajyo chwng nugo. Onek borok hinai bo bhadro mas ni satung se chai maya, bo krishok rokno tam khainai, norok utsaho rwna se phaio. Borok se borok doctor, cancer ni doctor, cancer rugino naina bagwi, bo bo cancer wngjak doctor wngna dorkar kwrwi. Bo cancer somporke porikha, bithin bumung sio, cancer rugi rok bai khe bithi swi rohor ase. Ang asa khe jawab rwkha, karon YouTube naiwi faltu borokni obhab kwrwi, kok thaisani uporono bibhinno faltu comment nai, bo nije sao bo krishok wngna muchungya, ar bai krishok rokno upodesh rw. Are sima kok bo ma rwnai hai se. Sima kok bo ma sanai. Ekmatro Tripura o chini Tiprasa, এখানে আমাদের নন তিপ্রাসারাও আছে, তারপরেও বলছি, Tiprasa ni yoknani kaisa se lama agriculture. Tei kuno lama kwrwi. Chakri khainai, very good. Ani bupha namalo chakri jara mannai rok. Tabukbo 14 bochor, 15 bochor achugwi 30,000 ni upor pension goni tongo nobai. Ar miya jara chakri mannai rok, khwna jara chakri mannai rok, brothers and sisters, norokni pension kwrwi khai. There is no pension. Agi chakri khaikhe thwiyasak chai thanni bebosta tongo. Tabuk chakri khlaikhe 60 bochor joratwi sorkar nono tumsanai, ning 60 bochor purno wngthakha, oi nwng bagra nokhor side bodok khiklai nai. Sutrang ekmatro ang nugo, agriculture is the only way. Horticulture, bag bagicha khai jara chanai rokno nukra, Hejamarani, bo khoroksa takhuk, thaisuk bagan khai YouTube o rwkha. I am really impressed. Kuai jara chas khainai Thanga Darlong ni bumung tini man haro hai. Saikaro Thanga Darlong nogo thangni. Thanga Darlong ano kaham sino hai. You go and tell him that Deputy CM Animesh Debbarma has sent me to you. Thanga Darlong nok thangwi naidi. Ha bising simi khurui tin tala dalan tangwi tini Thanga Darlong khom khom chagwi khainai tong kwrwi. Tam khaikha kuai bagan. A Saikara hai jagao aswk hacham kuchuk kuchugo bo kuai buphang kaiwi ek bosta kuaini dam 2900 taka phalka thangnai bochor hai. Duita kuai buphangwi ek bosta prai 5000 bosta bo phalka, koi lokho taka bo income thikha rok uansuk di. Oro tini Agri BSc ba MSc ban khaikna chini principal officer, Bangalore ni kuno Swanam Dhonno college theke bo pass ni tini principal officer agriculture department. Bo Thanga Darlong pai ang sawi. He is nothing in front of Thanga Darlong. Agriculture department ni tinta peon ni je beton, khoroksa kuai bagan khainai Thangano bo aswk bini khomota. Ang chini EM sports, chini Suhel babu no ang saka, bo ano ekdin sao, "Mama, chini to beton bo bangya, ar kuno somoi jodi pension bhugi khai, pension bo to abo khub kom hai. Chini abo officer rok hai pension ya. Tin bar, char bar jidijak MLA rok se pension bwswk bo nika 35,000. Ekjon IAS officer ni pension ni borabor pension. Bo ano saka tam bwtwi chini thinang sak bo to chana nangnai. Mai bo boktwita rimano. Kintu dibor jora jokhon mai bohogo klaiya, boktwita juta wng thango kintu. Je kuno borok. Ei je chamung, a chamung ni bagwi jotono uansukdi. Tamo EM, tamo farmer, tamo MDC, tamo principal officer, খাওয়ার জন্য সবাইকে ভাবতে হবে। Aboni bagwi agriculture, bono ang saka, ta uanadi mama. Nwng jodi nini jaga tongkhe, hybrid kuai mano tabuk, 10,000 kuai swprak di nwng aro hai. Nini ja beton kisa misa man manno, khatiwi 50% khali thangphano khali thangwi nwng ontoto 5000 hybrid kuai, Vietnami kuai twi nwng kaimana nangni. Oro agri ni peon, bono ano abo ekdin alochona khe, "Sir, mwtwi kuai kaikha hai wngnai, mwtwi thaipung kaikha hai wngnai, bwsa kanai." Cha pai thango ek cup, dui cup, tin cup, bwslai rwjai thangnai. Cha nwngmang nwngmang bini technique khwnamang khwnamang hai. I am also inspired. Jodi 5000 kuai chwng thangwi mankhai, 3 bochor pore hybrid to 3 bochor pore nono kuai ru 2500 bosta wngnai. 2500 bosta jodi ang a jora thang 3000 wngnai, tin dui 60-70 lakh baro ni phainai. Kya chahiye, tam tam nangnai. Kintu sele borok ni bagwi, borok sele ni bagwi, bono Tripura mukhyamantri ban chongde bosanai, tini ang office thangliya. Karon bo sele hai. Bo nogo tongnai, jono bikhub wng thanai, mukhyamantri office phaiya, kam wngya, ses porjonto nok hana wngnai, gate usta rijaknai, public bai henosta khai, mane borok sele no duniyani sobchaite boro power wngkhano bo manya. Ang to ang sai bai ang al bai mana kuno experience kwrwi, mai nangma kuno experience kwrwi. Tar borok ang norokno sawani yong songno, kaka songno, dada songno jebabe gramo khaiman nukha, abono obhiggota ang tongo. Ani agi kaisa nimang lekha pora khainai, fan tola achugwi, kuno rokom borokno phwrwngwi ba sorkari chakri khai ani chanani bebosta ang ma khainai. Ang buphang swngkhe nok tep sinai, bo to tai retirement o tongjak, bo thang gobrok ridi kebo jodi ang somporke sina muchungkhe. Ang musuk digra rina katina bagwi se khowai borti khai dino ang. Karon para tongkha musuk digra ma rinai. Je class 6 o kaka ang saka oro porliya, oro pornai nwng kuwai. Karon aro borti khai khe ang tei musuk digra nwng nangliya. Nini o kam kaj bai ang manya ang sio. Jar karone Ishwar ano talang tlang tlang tobo ekta jaga sogwi rini khai. Kintu hai phano public bai tongmani public life o norok ma sao. Agriculture, ang engineer ni tini agriculture doctor ma kakha ni abo kwbal kaham wngkha sini ma. Karon onek kichu swrwngjaknai, onek kichu tongo oro Vietnam ni jackfruit. Chwng taklai naharkha bwswk 2000, 2000 pilot project khaina bagwi Vietnam ni omo to ang phaiphuru ni simi no ang o golpo ri tongmani. Hybrid kuwai bo to chwng naharkha thaichuk naharkha 12 mas. Pilot project ni bagwi char panch jon beneficiary select khlaikha bo Tripura o phunuk mannani jaga wngklangnani muchungnai. CPM ni raida bai ba thangnai sorkar rokni je policy bai Tipra Motha ebo Animesh Debbarma ni policy le pherlainai. Agi CPM ni raida tamo CPM ma sanai. Borok khe 2000 kuwai chara tuknai, pasta pasta khe nogo bak rohornai. Pasta kuwai buphang bai rajan bwslan kai phang bo mai ma chaya hai. A bigran bwslan no kai khe to paikha kuwai. Ang khai chai tongkha bai no minimum ekta beneficiary no 1000 khai hybrid kuwai ridi 500 bosta phangnani. 500 bosta jodi bo phangkhe 15 lakh le manai ble, tin pacha 15. Stand wngkha soyong borotan kok sao chwng, ar tamo agi nugo sadi pujon rogo baksa mai mui bokna kwrwng rok golpo okra rok sao hai ta. Balti o wak bahan kaham khe tubu mano, bok phuru khai phonsa tei bwtwi kisik chanani thangnai, abo khe kwrwng mui boknani. Jotono kulok ri charinai. Kintu je chanai borok to moja maya bla bo. Borok tar 10 tukra, 20 tukra swbraknai muchung bai. Aro boknai khe bo phonnwi se nahari bwtwi simi mui klang bai. A system bai, a system bai bujono kailai panda o 20,000 borok phai phano, borok kintu 3 din khe call kore, thuk bini ar thangwi abo kunu wngliya aro nukna mang simi borok simi ure ure chap hwnkhe emon babe chari rohorkha, mui bo song nangya phone ni mairang no. Abo ang kha a line o thangna muchung. Soyong bhorota, mane soyong bhorota ma sufficient support ma. Aro PU saheb paisa bwsa koyekta ashram rok tong, bokno bo ridi. Ang saka, ang ashram ni pokkhe o no, kintu ang bekti ni pokkhe o se kwbang, ang bini bwskang sao. Bo khaino, are ashram to tamba. Abo Prashanto Debbarman ni boya, Animesh Debbarman boya. Ashram re ami jodi 20 koti takar malik o banai, ete kono bektir labh hobe na, thik ache? Ashramke dewar ache 100ta diye di, eta 1000ta bongno. So, we, chwng to politician, political administrator, chwng borok ni bagwi policy ma swnam. Ar ang o kok bo sao, thangnai 2 sapta age Delhi thangkha, koyekta channel ang nuk nukha, montri rok bai ano bwsani borok khobor swnam khai. And this is a fact. Agriculture department in the next 2-3 months definitely will change, I think. Rang ni je ekta khorang tongmani, mo wall rang swbainai swbainai, and money will be there. Tini phungo bo kaisa airlines company ni borokno CSR, corporate social responsibility, CSR scheme o kaisa company, tini airlines company ni ani pilot friend ni bisingtwi airlines ni borokno ang kuno rokom tubukha quarter. Abo bagwi lerwa no. Borokni airlines ni North America, South Korea, tarpore Asia o, even Myanmar o bongni operations tongo. Asian subcontinent o bongni Asian continent o 12,000 crore profit wngo every year. 2.5% borok CSR o rang khorok ma. No buji na, 1000 koti taka ontoto, bwswk phainai, 1000 koti wngkha 250 koti taka. 12,000 koti bwswk koti taka borok CSR program o khoros khai. Ang saka, maiba bwswk rang nangya, 100 crore ni agriculture ni uporo chini ADC o nongni airlines theke CSR ni bagwi chwngno rang. And phita ranani somosto sujug norokno rinai. Nangkhai bini rubber plantation, moso plantation, flower garden rogo nongni airlines ni bumung swijak nai, financed by so and so airlines, abo ang guarantee. And all inauguration, photo session, internet prochar, social media o top priority rwi norok bumungno rijaknai. Tobo hame 100 crore chahiye. To bo motamuti convince wngkha, ang bono bujokha. So omono chini chwng political administrator wng tam samung tongba. Norok ang tak sakha, are agriculture ni deputy CM bo